Yo, siap. Yo. Kategori perorangan. Juara pergu dan pembinaan ta' iyâ. Sèttong, kaduwâng, katèllong. Eh, apa jârèya? Wah, ana' rong-rong bârneng dinna'. Oh, enjâ' apa jârèya ghâllu? Ada ngonten keraton. Maksudnya medal. Medal apa, nah? Hah? Medal janda. Ya, medal sepeda lah. Oh, ih, pangkok kang pekang mon soro medal sepeda, nah. Ah, kalau disuruh medal apa yang ndak kipas? Iya. Oh, kenapa aku ndak nyari? Takut kedengaran besannya. Iya. Alah. Enjâ' ghâllu, jârèya apa hadiahna? Hah? Hadiahnya puluhan door prize, Man. Hadiahnya nih ada sepeda do ini yang paling mahal, Man. Ma' rajâ rè rodana, nah. Nah, ini rodanya besar depan. Loh, masuk, Cong. Ini sepeda nih, ke kota. Kuncinya ini, Pak, ya? Ada. Ketemu. Ayo, nah, kala kades. Sè ghâmpang buka, sè kapan ini? Sè ghâmpang buka. Ah, saya ada, Bro. Nah. Kan ngibâ PC Pahlawan, ya, songko PC Pahlawan. Oh. Sila, anu, nah. Napa dâgghi' bâdâ pendaftaran? Napa bâdâ pendaftaran? Heeh. Ya, biar jelas, kemudian takutnya di halaman. Jauh ya? Ya, enggak. Lumayan lah. Tapi kita kan asik kan, ngonten. Iya, bola. Iya, Rana. Ya. Ya, biar jelas, biar takut dulu jalan. Yo, jauh ya? Wah, lumayan. Tapi kita kan asik pakai ngonten. Bona. Iya kan? Ayo, biar jelas, mau diantar ke penjara. Jauh ya? Wah, lumayan. Tapi kan kita pakai sepeda. Oh, iya. Asik kan? Ah, iya. Gokil sepedanya. Nyaman. Ulang apa lah ya? Boleh cek ya. Hah? Ulang apa lah ya? Ayo. Senusantara. Koran-koran. Oh, Nusantara. Ya, awas ya, awas ya, awas. Kok ma' janda ongghuwân, bâ'na, nah? Ah, la ghun pèra' karo janda sè peddhâng. Nah, entos ghâllu. Jadi ya dalam rangka apa, Bang? Kok ta' ngartè jadi? Nah. Ngontel Keraton Sumenep. Ngontel Keraton Sumenep. Ah, alias ngèngkol. Oh, ngontel ra ngèngkol ya? Iya. Jadi orang-orang pencinta-pencinta sepeda sè mara rèya. Ya. Nah, senusantara. Kan. Senusantara. Satu, dua. Terus dulu. Bentar, nah. Ada apa, anak? Iya. Senusantara. Guru. Soto deki sungkul. Wah. Ayo, tak. Yuk, satu, dua, and action. Senusantara. On. Cut. Satu, dua, and action. Iya, iya, iya. Yuk, satu, dua, and action. Ona, ona, kok semangat ghâllu, bona. Lo biasa. Ulang sih, dari motor apa? Mulai adegan barang katingan. Dua, and action. Senusantara. Iya. Barang, barang. Ya. Yuk. Satu, dua, and action. Senusantara. Ona, ona. Cut, bâdâ barang jangan di Jadi apa? Cekak, iya sih. Iya. Sorry, sorry. Sorry. Ya. Ulang ini, di Iya, ulang. Ulang lagi. Mbak, nyoba mumpung ndak ada orang jauh-jauh. Ngontel ton Keraton Sumenep ta' iyâ. Sabtu sampai Minggu. 11-12 Oktober 2025. Ah, tao kèya, aduh. Hadiahnya puluhan door prize menarik. Terus kategori juara. Juara. Terus. Satu, dua, tiga. Kayaknya aku cocok untuk promoin ini. Ya, kalau yang lain lewat, biasa, punah. Ngonten, ngonten, ngonten Keraton Sumenep. Ya, ta' ngepas, dah. Jadi orang kol. Ta' ngartè jhâ' bâdâ, anu, sepeda di, anu, kan, sepeda di sini, anu, di kebun. Tolong ta' rokok. Iki beban lagi gua nih, mau bingko. Iya, itu mau bingko. Jadi orèng jhâ' bân-bân rasa-rasa dulu, nah. Jadi sepeda, bukan sepeda antik. Tapi ini bâdâ lomba. Atau bâ'na dâpa' anu dulu, nah.